baik kamu ma godang alu-alu. Alu-alu hodamang ma tu debatasi tolu sada ama dohotot di Purbadia. Alu-alu homa. Mau lihat ma pergosi nami. Nunga dia alu-alu kamu tu debatasi tolu sada. Nuaing alu-alu kamu ma tuaka suru-suruan dok halak nabadia. Mau lihat ma amang pergosi nunga di baik kamu alu-alu tu suru-suruan dok halak nabadia. Sonari alu-alu kamu ma turuas ni Tuhane situ na torok na liat na lolo. Nuaing pe amang pergosi. Nang manot termahami marhite godang mula-mula. Badamang ma godang mula-mulai. Nunga di badamang godang mula-mulai. Badamang ma godang debatasi tolu sada. Di damang godang debatasi tolu sada suhu sangapon di ibana nasa soba ujung hamuliaon ala Jesus ni anakna si topa si tobus hajol maun sahab masa halaraja ngolu na marhatuan sonari pe amang badamang ma godang tu godang ni halak na badia. Saat soba dohot hormat tu pangisini Banua Gijang sonari mamukka ma godang tu Banua Tonga bay ma amang godang si monang-monang bay damang ma. Di damang godang si monang-monang sonari neng pasahat sabi-sabi mahami pangulan ni huria tu suhut nami badamang ma godang dame si boru malim badamang ma.
Jadi songoni Pangulani hurian nami, bahan majogot yang nahu partisi. Jadi kaulah tema. Sondor situ tua, tinahu enatio, tinahu kehormatan, bahan makudak situ tio las pasah matu hasahatan.